Imagina el trayecto hacia este paraíso natural, una caminata serpenteante por un sendero rodeado de exuberante vegetación. El susurro del agua te acompaña a medida que te acercas, aumentando gradualmente en intensidad a medida que avanzas. El sendero se va estrechando y el aire se vuelve más húmedo, fresco y lleno de la dulce fragancia de las plantas. El sonido del agua se convierte en un murmullo constante que te invita a seguir adelante. El entorno se vuelve más selvático, con árboles altos que filtran la luz del sol y crean un juego de sombras y destellos en el suelo.